Ministériu Edukasaun transfere ona estudante Rainha da Paz ba eskola públiku neen iha kapitál Dili. Tuir kalendáriu husi Ministériu Edukasaun, ezame segundu trimestre sei hala'o segunda loron 14 fulan ne'e, maibé durante fulan tolu ne'e, estudante sira iha eskola Rainha da Paz la iha prosesu ensinu-aprendizajen. Nune'e Ministériu Edukasaun liuhusi Edukasaun Munisípiu halo transferénsia ba estudante sira iha eskola Rainha da Paz husi ensinu báziku to'o sekundáriu jerál ba eskola públiku neen iha kapitál Dili, atu nune'e hahú husi segunda estudante sira-ne'e bele tuir ezame segundu períodu. Dalan di'ak ida ne'ebé maka atu bele rezolve situasaun ne'e. Tanba ita lakohi para atu nune'e ita-nia labarik sira sai vítima ba ema seluk nia interese. Tanba ita hotu hatene katak Eskola Rainha da Paz ne'e eskola privadu ida ne'ebé maka nia estatutu ne'e sempre muda-muda. Fundadór sira sempre muda-muda hela de'it. Tanba ida-ne'e maka orientasaun husi ministériu ba iha munisípiu foti ona asaun lalais, husu ba estudante sira, sira hakarak eskola iha ne'ebé, ita fasilita sira ba iha ne'ebá para atu nune'e sira bele frekuenta ezame segundu períodu nian. Antes de ezame ne'e, horisehik ohin ba to'o loron antes de ezame ne'e, hotu-hotu tenke hetan ona fatin iha eskola sira-ne'e. Entaun ba ohin signifika? Horisehik, ami enkontru ho inan-aman sira, ho fundasaun, i depois koloka ona ba eskola sira, ohin ne'e sira bá aprezenta an iha eskola sira. Eskola sekundária maka horisehik ne'e, sekundária infantíl, 10 de dezembro. Husi fila fali ensinu báziku ninian, 30 de agosto ho 10 de dezembro. Depois iha filiál nian, Fomento no Aimutin. Aimutin. 5 Comoro também. Estudante Eskola Rainha da Paz ne'ebé Ministériu Edukasaun halo transferénsia ba eskola públika neen iha kapitál Dili, hahú husi ensinu báziku to'o sekundáriu jerál, hamutuk 600 resin. Lamberto da Silva, GMN.